Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Victoria. Adi na kayat apatakamat ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Maysa ak abalo, kat adda maysa nga anak ko. Gapu iti kinarigat ti biyag, pinanawak ti anak ko, tananggedak iti adayo a lugar. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Victoria. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mangan ka iti husto anak ang mga numabisinan ka iti pagayayaman nyo. Wen, nanang! Kat inton pangal daw, mapan ka iti kalapaw iti talon, tamangan ka. Saan akong formula di tati pakipang panganam? Wen, nanang! Very good. Amuyo? Naragsakak, tunggal agay ayam kami kadagiti kakaduak. Basta di ka makiap-apa anak, wan? Wen, tsak kaya tiyada kaapa na? Taamangan no awan tunti mayat na makiay-ayam kanyak. Wan anak, tasaan mo't laang anasaya at ti makiap-apa. Nanang, dumakdakalan ti anak ko. Kaya't naasawan, dumagdagsan mo't ti responsibilidad ko. Sapay awanan ti asawak akatulungak ko maamang hisakad iti anak mi. Wan nga rod anak ko. High school taon. Wan nga rod nanang. Kat gapo iti dayta. Napanunot ko ti agabrod. Ha? Panawam ti anak mo? Isula ang ti amok apamuspusan. Saan ang mabalin nga agigyanak latan ditoy? Gapo tawan mo ti permanente at trabahok ditoy. Sa bagay. Ala. Saan ka alapdan iti kayat mo, anak ko? Taamok akayat mo nga ipaayan iti naranyag ang masakbayan ti anak mo. Isungar aramidam ti aming. Kasta nga rod nanang. No kumangaminta saan pa'y apimusay ti asawak. Nalabit asaan kumakastoy ti panagbiag tayo ita. Ala, saan mon alagi pun tinapalapas. Tanabayagan apimusay ti asawam. Pasensya kayo, nanang. Makarik na akpayla ang ngamin iti saam. Gapu iti ipupusa iti asawak. Nanang, nakaragragsak kita. Makita nga rod, anaragsak ka, anak ko. Inikanak namin ni Uncle Ruben iti sapatos ko. Kan ay ayam ko. Kasta ka di, anak. Nanang, ipatpatagnak ka no. Kan, gaputa na sing patak. Di ka nga rod agsulsul pangwan. Denggam dagiti isursuro kan pamagbaganakan ka. Nanang. Kat noong tan na ka, di ka gumurgura. Gaputa saan na ka nga ungtan, no nasaya at aramid mo. Tati panagungat, saan agaputa di da ka kay kayat. No di kat, isursuro da ka itinasaya at nga aramid. Nanang. Laglagi pag-akanayon dayta. Kat itiya dayok, di mo ipapaayan iti sakit ti ulo da angkal mo, kastamot ta ni Lolam. Nanang, talaga ka di nga umadayo ka? Wan anak ko, amumot nga awanan ti amam. Kat awan ti permanente at trabahok ditoy. Iso nga umadayo tapno maipaayan ka iti nasaya at amasakbayam. Sige nga rod, nanang. Hello, nanang. Hello, anak. Kumusta ka ditan? Nasaya at mat nanang. Da kayo ngay dita. Ay nakit nasaya at mata anak ko. Tati anak mo, ay awan pa rin ko. Nagsingpot. Nasaya at nga rod no kasta nanang. Tapno at damot agas tirigrigat ko ditoy. Ay na anak ko, balasangan ti anak mo. Agbakasyon kamot ngamin tapno makitam. Nabayagan na dinaudi pa nagbakasyon mo. Wan nanang,
Agawid akto inton adan nawadwad nga urnong ko. Saan mo't amasapol, anawadwad ti kwartam no agawid ka, anak ko. Tinapatag, agkikita tayo manen. Nanang, Nang runa ti anak mo. Amangan no ibag-ana at itrabahom ti pangpangrunam. Kan uray siyak nga inam. Amangan no matayak taon inton agbakasyon ka. ala, di kay kumamot agsao iti kastaan, nanang. Di dakmot pagdandanagan sapay addaak dito'y adayo. Posible mapasamak ti bagbaga kanak ko, gaputa bakit akon. Iso asapay lang ko tamalagip mo magtagbakasyon. Wan, nanang, namnamaan nyo dayta. Ne, inruar mo matdagita maletam, friend. Agawid ka kadi? Wan, nagdawat akiti bakasyon ko kadagiti among tayo. Siga ngay, di ka kada agbakasyon ita? Ay, saan pa'y? Nagipatuludak laangan iti kwartada iti Pilipinas. Nabayagan di na o di apa nagbakasyon mo. Apay, di mo ka di kailiw ti pamilyam? Siyempre, kailiw ko mo't idaa. Kayat ko ngamin amanayunan pa'y ti urnong ko. Iso adyak pa'y lagbakasyon. Iso pa'y ti masweldok. Agawid ka kit di. Saan abali di kwarta ta mabirukan? Nawaya ti panawon a panagtrabaho. Ngam ti panang sarungkar mo iti pamilyam, maminsan lang mat iti makatawan. Sana bali, friend. Tano addanton umdas nga urnong ko, sa anak kon nga agsubli ditoy. Ay, nabanugak. Kasanumot namin. Inraman ko nga inaramid ti trabaho ang napanawan ni Vivian. Ito gaw ko man pa dito. Ay. Nimot Angel nga anak ko ti umawawag. Hello, anak. Nanang? Oh, anak. Itaman pa nga imawag kay ti kastoy nga oras. Saan ka di arabi iuna yan di taayan tayo? Nanang, nga masapol nga awagan ka. Kat imbaglangan ta sinong bata madagos. Apay ngagsangsangit ka. Nanang, awanan ni Lola. Ha? Anya? Nanang, dagdagan na ka di. Uwan, anak. Nangagkutimbagam. Kaano nga ron ti panagawid mo? Agawid ak adagos, anak ko. Agpakadaak iti amok. Sige nga ron, Nanang. Tasikaswan min ti bangkay ni Lola. Sige, anak. Bye. Anyamot din. Apoy adinak na uray ni Nanang. Nakasaritak pa'y kumay ti mauni agundaway. Isumot lagayam apilpilitan na nga agawid. Takas jay mat kaya man ti mapasamak kan kuana. Nanang, itata na itabo ng tibangkay day di Lola. Agsubli kayo katimanan iti abroad. Kapilitan, anak. Masapul amang gedak para kadata. Awan ka di pa'y ti urnong yo. Tauray saan kayo kuman ngagsubli iti abroad. Mangbangon kayo langan iti uray basit lang ang negosyo ditoy. Saan amabalin, anak? Kurang pa'y ti urnong ko. Kan may sa, talaga akayat ko pa'y ti manggad iti abroad. Awanan day di Lola. Asino pa yan tikadkadwak ditoy? Adamot ni uncle mo, Arupen. Anya? Ni uncle mo pa'y laang ti makaamukan ka ditoy, anak. Balasang ako, Nanang. Makinaudak pa'y lakadakwada. Sapay pasig alalaki dagiti putot na. Ni, anya ko matinaalas ngay anak ko, kat agkakasinsin kayong mat. Sige, Nanang. Da kayo latan ti makaam mo. Di ka agpasugnod, anak.
Tapara mutlakan ka ti ar-aramidan. Victoria, imbag man ta pinalubusan na kati anak mo agsubli dito abroad. Ay na, dandan din akpalubusan. Ngam siyak ti nagpilit. Kasta? Nasakit nga rod tinakam na idi pinanawak. Ngam, jakon ingkas kaso. Tapara mutlakan kwa na ti ar-aramidak. Ngam, amang ano kagura na kanto ti anak mo? Saan mo't siguro? Impalawag kumatkan kwa na. Kat amok, maawatan naktumot laang. Hello, anak? Nasayat mo. Tay nawagan na nanak. Ne, apay akas tamot ton ti tenor ti saom kanyak, anak ko. Awan. Kaya't ko lang ipariknakan ka. Amaliplipatan na kon. Saan mo't akas ta, anak ko? Amumot asika ti makagapo, no apay nga imadayuak. Gaputa kayat ka nga ipaayan itinasaya at amasakbayan. Idi pa'y laday ta, nanang. Ngam aging ga ita. Kastalat ta ti bagbagayo. Kasla napatpatigpayan ti kwarta kada kayo. Ngam siyak nga anak yo. Anya? Sige, nanang. Tada pa'y papanag. Bye. Anak, mabait laang. Hello? Apay akas jay motan ti anak ko. Sapay ko ma, tamaawatan naktumot laang. Hello, Ruben, ading. Nasayaat mo tinawagan nak manang. Wan tadyak motan maawagan ni Angel. Napanan na ka di. Nasaysayaat ko man o gawid ka manang. Tapno amom ter aramidin ti anak mo. Ha? Di na kong dengdenggan ti anak mo, manang. Nasumok na pa yung tagbartag. Kapotay pagarup na. Gawanin ti mang ipatpatagkan ko, ana. Ay, unay mo ti anak ko. Di na maawatan ti amin. Urean niya ti bagak. Di nagdenggan, manang. So, asapel ako, maa. Awan ti papapasulam, no? Nyaman ti mapasama. Sige, ading. Lepasak lang ti kontratak. Taagawid akong di ta Pilipinas. Kung nakasorpresa at ti anak ko, ngam siyak matgayam ti masorpresa, gaputadyak na danon di ti balay. Manang. Anya ka di ti mapaspasamak iti anak ko, Ruben. Apay nga awan di ti balay. Pakawanan na ko man, no? Diyak na igawid ti anak mo, manang. Kinunana, nga dapakitagusan na agayam na. Kaputa, kaslasaan ka no, komportable di ti balay. Kaputa, pasig alalaki dagiti putot ko. Napanan na nga ruden ngay. Pakawanan nak manang. Ngam jak amo. Kaputa di namat imbaga idi pimanaw. Anya? Sapel ako ma. Taawan to ti may bagbagam kanyak manang. Binagbagak mo ti kanak ka. Ngam dinagdinangag. Sa anak ka nagkurang anang bagbagak ang kuana. Na mabalbalin. Ungtak ko man. Simangpet kamatan. Kat mapantaya mong tanak mo. Ading ko. Sipod na tayo day dinanang. Kanayon analiday. Kan madlaw ko. At ikayat na. Kat adda kadwa na. Ruben, kadwa na ko matasapulan tati anak ko. Awan parikot iti day tamanang. Mapantalangin iti balay ti kayem ng amok. Tamangan no amuda tinagdagusan na. Sikati ka na yun akadwa ti anak ko, Barok. Pangaasim ko mataibagam kanyak ti pudno. Nana. Pangaasim. Di na kaya't akasao ti anak ko. Saan pa yan agaw-awid? Nana. Sapay ko ma. Tasan kayo amakmaklaat iti ibagak? Ha? Kinapudno na. Masikog ni Angel. Kat simurot iti nubyo na. Anya? Day tatipudno, nana. Ay, una yun ti
anak ko. Ngamawan ti pagdanagan yo, nana. Gaputan na anos ti kaayan ayat na. Gayam ko matlaang. Amom ka dino sa dino ti ayanda, Barok. O, nana. Mabit lang Takaduan kayo iti ayanda. Apay an aramid mo ti kastoy, Angel. Nagsakripisyo ak para kan ka. Ngam nakidan na kamot gaya man iti nobyom. Pakawanan nak, nanang. Nagbiro kak lang iti kadwak. Panagriknak namin. Kat si siyak lang dito'y. Tamanipod grade 3 ak. Pinanawan na kuhan. Nila ang lola ti kadkadwak idi. Ngam idi pimusay. Pinanawan naklata. Angel. Nagigyan kayo iti abroad. Gaputa iti panagriknak. Kwarta lang, tinapatig ka na kayo. Kasla diyo pinanunot nga dak nga anak yung agkasapulan ni Tina. Sana po no dayta. Di na kami maawatan, anak. Kinunak mo't aparakan ka ti amin. Iso nga imadayuak. Maawatan kayo mat siguro, nanang. Panagriknak. Di nak maawatan. Iso nga ron akinid daw ko idinatay day de lola. Nga uray di ka nagsubli iti abroad. Tamang bangon ka langan iti negosyo. Tapno agdan nata kumamat. Anak ko. Imbag pa hindi ubingak. Tanagragsak ta. Nga uray awan ti magkukwartata. Naragsak ta. Gabuta ka na yung tangagkuyog. Ngamita, mako na aditan agrigrigat. Panagriknak. Sana kompleto ti kinaragsak ko. Anak ko. Saan ka matkit di akagura, nanang? Gabutam mo kakayatnak nga ikan itinapinta sa masakbayan. Aklunak mata nagbidutak. Gaputa si Muro taklatan itinubyo. Pakawanan nakmat, anak. Arapaap ko ngamin. Alumong auta iti kinarigat. Anak, ulitagtag daw iti pamakawan kadag iti amin ang nagkurangakan ka. Nanang, siyak ti rumbang agkid daw iti pamakawan kada kayo. Gaputan akong laapan ti panunot ko. Anak ko. Nagbidutak mat, nanang. Gaputa di ka naawatan. Nagpailuyusak itiriknak. Akaslad inak magan ano. Diyak na panunot. Apara kanyak ti amin nga inararamid mo. Ti panagsakripisyong. Isong inanusam ti imadayo itilasod ti manong atawan. Kat oray kasanupay ti panagbabawik. Nalpasan ti amin. Gaputa masikugak matan. Ala, di mon panunutan day ta, anak ko. Katagyaman akmat. Tanaawatan akmat laang. Tinasayaat. Agkasar kayon itinobyom. Kat agbyag tayo. Kas maysa a pamilya. Nagpinnakawan kami iti anak ko, kat manipod idi, diya ko nagsubli iti abroad. Intuloy mo ti anak ko ti panagadal na, kat nakalpas iti kursuna. Kat ita, at daanan iti natalgad a panggidan, kat dakkelan ti anak na. Alakastan, kat agyaman akunay. Tuy pagayam mo, Victoria. Victoria pagayam ko, agyaman ak iting kapanangibinglay iti kapadasam. Kat sa pala kuma, tagbalinday ito yung adal, kadag iti dumdumngeg. Datayo anaganak, ibalanse tayo kumati panawin tayo, kadag iti anak tayo, ken iti trabaho tayo.
Ket dagiti met anak, aramiden da kuma ti pagrebenganda, ken di da lipatan, nga amin a sakripisyo dagiti naganak, ket para metla kadakwada. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Victoria, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kanin surat para iti radyo ni Ernalyn Abance Ansyong. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Michael Lugitan. Musika, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.